Viljum fá alla keppendur inn upp á svið. En svo ákvæðum við að gera svona ein auka verðlaun að því að okkur langaði bara svo rosalega að hafa frumlega statriðið að því að sá einstaklingur sem kom á sviðið hann bara eiginlega kom, sá og sigraði. Það var hann Tómas. Sem efnilegasti söngvarinn og það hún Berglind. Þá aðal málið, Háþórsbarkinn 2008. Það spunnust þó nokkrar umræður í dómnefndinni valið þetta árið og komu þrjú atriði til greina. Eftir umræðurnar kom dómnefndin að einróma niðurstöðu að Steinunn og Hugrún eru aðalbakkar 2008. Hefur þið gott það? Þetta eru þá kjörnir fulltrúar Arnardans eða skólana hérna fyrir samfélagskeppnina Vesturlands. Gefum gott það.